Khon, phi la ready em? Phi la kyrkieh em khon? Hooid mei. Nga la dep call ya in mynne. In wan hi. Kata ruh nga pyrkhat ya phi hi. Namar wa u long bariewspah. Ynda u la wan chibit pyni kata ka burom ya u. Nga ngait sket phi la tip lypa hi khon. Prepare bha mo khon. Hooid mei, nga ruh la pyrkhat hi ban suk ka lawei jong nga. Ni mei, katu ka juti jong nga la dep saiñ ne em ka nongtrei? Pha kloi na mynta. Hooid mei, nga leit booh mynta hi. Shim pynleh kloi da kane ka juti jong nga. Katba phah trei ruh, shu trei jai tuh beit. Kong, nga la dep. La dep? Khuid ne em? Khie leh sait noh kitu ki jaiñ. Oi kong. Bah Vicky, phi boon kam mo? Hooid, nga boon kam. Phin sa pynlait por em, ban wan chibit? Hooid, ngan wan noh hi. O, ka khon jong nga, ka la kmen bha, ka la tip ba phin sa wan. Ka la ap ya phi. Nga ruh nga la ap. Okay, ngan ready noh hi. Ale hangne, la dep sait jaiñ. Hooid. I u bih ayu kata? Nga tah lotion. Wa phi tah katu ka lotion jong nga em? Balei pha tah katu ka lotion jong nga khlem ai bor? Lada pha kwah ban tah lotion, ynda pha la shad jingtah, sa niat katu ka dur khmat jong pha da ka umphniang. Pha tip ba u Vicky un wan em? Ngam tip hi kata. Pha la tip lypa hi. Leit ñiat noh tu lotion. Wat ak balan chibit ruh. Phi la wan pynlait por mo? Hooid keiñ, ba nga la dep kular tæ. Kata ruh phi khlaiñ em? Nga biang hi, phi pat? Ngi ruh kumjuh, ngi biang hi. Wincy khlaiñ em? Biang, phi pat? I'm good. Kumno ka kam? Ka jingtrei jong nga, ka yait beit bha ya mynta. Ong noh ya ka ba kan wanrah sha. Hei, wanrah ka sha hangne. Ani ka jingkhlem akor tæ ei. Leit noh leit, pha mut pynjot ya nga em, pha leh khnang. Em, ym lei lei ta. Wat sñiaw ei ei mo, namar katu ka shakri jong ngi ka khlem akor bha. Kumne beit ka ya jia. Man la ka por ruh pynleh raiñ. Nga la dep ong ya phi wat shah ya ka. Jait ba kam don kmie, kam don burom hi ruh. Wat sñiaw ei ei mo. Oi ta. Shim shim tu ka sha. Ka ya khlem akor. Hapa nga peit ya kini ki longjing, nga i ma shisha. Ki i peiñ ki baduk. Balei ka ya jia ya nga kumne? Da dei ba don i mei bad nga, kan ym jia kumne. Katba nga dang pyrkhat, nga isynei ya i bapli. Wat sñiaw ei ei mo, nga sñiaw lehraiñ bha balei katu ka shakri jong ngi kumtu. Ym lei lei tang ba phi la tim palat pud ya katæ, nga isynei bapli. Phi ïohi hi em ba kam don burom ya phi ruh. Ka leh khnang hi kumtu. Ka sha ruh kaba khluit, ka mut leh shun ya phi em. Sa kawei ruh. Ym lei lei, klet noh. Em, ngam lah ban klet, ka shun ya nga hi. Halor ba kam don kmie, ka leh heh ya nga. Phi ruh phi ioh i hi kata. Em, ngam pynñiaw re kata, nga isynei pat de ya ka. Phi ruh nga sñiawthooh phi don na ka liang jong ka hi. 1 kilo wat sa. Oh, dei ma phi mo? Phi wan na jew ne? Hooid. Ale keiñ wat tieng. Ngam sheptieng. Nga mut yai kai hangtei ka park. Ya yai lang bad nga. Ioh ba nga slem. Tang shiphang hi ban ioh lyer pyngngad. To tang shiphang. Balei nadooh mynne nga ioh i ba phi sñiawsih? Em, nga biang hi. Ka fresh bha chatei, ngan yalam ya phi. Nga slem nga wad ya phi, hynrei dang mynta nga la ioh kynduh bad phi. Nga khlem poi pyrkhat, katu ba jia man ha katu ka sngi, ym dei ba nga leh khnang. Hooid keiñ, nga ioh i ya kata. Bad nga sñiawsih hi ruh ban ioh i ya kaei kaba jia ya phi kumto. Sñiawbha map noh ya nga, ym dei ba nga leh khnang. Namar nga sheptieng ya ki, na kata ka daw nga kulmar. Wat sñiaw ei ei ya nga ma. Please forgive me. Em, ym dei lei, nga kwah hi ban yarap ya phi, kano kano ka por, ba phi chem jingeh kumto. Sa ong ya nga, ha ka jinglong briew, boon sien, ki briew ki jied ya ka spah ban ya ka jingim. Tæ dei hi ba phi ong, pyrthei mynta kaba i ma shisha. Tæ nga pat de shibun hi ki jingeh ki jingtynshap kiwa wan ha jingim jong nga, tang ba nga la ngait skhem ha U Blei uba la thaw ya nga. Nga sñiawsih ki kyntien ba mih na phi. Balei phi hap ban sñiawsih? Tang ha nga hi marwei ka long kaba eh ban ioh ya ka jingsuk ha kani ka pyrthei. Tang ba nga kwah hi ya ka jingsuk kum kiwei. Ki kyntien jong phi ki pyn-um ya ka mynsiem jong nga, nga kloi ban yarap ya phi. Lada phi donkam ya nga, sa ong noh hi, nga kloi ban yarap. La dei ka por ya nga ban leit noh, ioh kin wad ya nga. Hooid. Ya. Khublei shibun eh. Hooid ta. Oi. Peit katu ba nga send ya pha. Kaei? Peit noh hi. Eh, nga thait ya pha. Ka storage jong nga ruh la full. Sa peit kloi. To, kata ruh ngan peit hi. Bye. Ka mut pynyap mat ya u samla jong nga. Ngan pyni ya i mei. Mei, pait kane ka shakri ka leh kumno ya nga bad u Vicky. Ani, nga dang mut ba ka leit sha yaw. Pynban ka leit phone leit pah ya u mo. She ei ka don. Phi hap ban pynmih noh hi ya ka. Hooid keiñ khun. Tang ba chisien pyrkhat, lada ngi pynmih noh ya ka, ym don ba trei ha ïing. Leh kumno? Ngan mih ma nga ne? Em khun, Aurora, ale hangne. Kong. Mynne pha leit sha yaw, pha leh ayu de? Ïathuh hok ya nga. Mynne nga wan na yow, ha ka por ba nga am kali, nga la kum kyntu ya u ki. Nangta nga pan map ya u ya ki jingbakla jong nga. Balei pha hap ban pan map ya u? Ka buit jong pha em, ba pha tip ba u dei u bariewspah, pha leit phone leit pah ya u. Pha dang mut u yap beit ya pha, pha ym ryngkat dor hi ruh bad ka khun jong nga. Pha ïoh sngew hi em, bad ak bha briew. Em, kam dei kumta. Ngan pynmih noh shisien don ya pha. Kane ka sngi ka dei ka sngi khatduh ya pha, ngan beh sien don ya pha. Pynmih noh ya ka na ïing jong nga. Khie khie, leit noh na ïing. Ngam kwah ban i ka dur khmat jong pha. Ak bahok, sian kum psaiñ, ak kum paro. Khie khie, kloi. Mih thylli noh nangne. Em, ngan map re ya pha. U samla ba mut ban ïathoh ba nga ruh pham ban knieh. Mih mih noh na ïing jong nga, ïoh pha don jingma. Ngam lah shuh ban ngai shah ki jingshah kynnoh bad ki jingeh ha nga ki ban. A jingsuk, lano ngan ïoh pan, A Blei, ïarap ïa nga. Balei jia ïa ka Aurora? Aurora! Balei jia ïa phi? Ngam nang shuh tang ban batai ïa phi. Shong shuwa hangto. Kaei ba la jia ïa phi? Nga sngewsih ban ïathuh ïa phi. Mynne ka por ba nga ïaid kai bad phi, ki trai sngew ïa nga. Ki kynnoh ïa nga ba nga leit pynbeit bad pynïam mad ïa phi. Haduh katba nga pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki ruh, kim sngap shuh ïa nga. Nga sngewsih ban ïohsngew ïa kaei kaba la jia. Phi lah ban sah shuwa bad nga mynta. Ngan pyrshang ban wad ki lad ki lynti ban ïarap ïa phi. Ngam don lad shaei shaei ruh, nga hap hi ban pdiang ïa kata. Dei namar jong nga la jia ïa i kumne. Bad i dei hi ruh i khonswet, nga hap ban ïarap ïa i. Haba nga peit ïa i, ka mynsiem jong nga ka pang. Naduh mynnyngkong ruh nga la i ba i shah leh beiñ. Nga isynei palat ïa i. Good morning. Morning. Your coffee. Thank you. Balei phim ap ïa nga, ngan ïarap ïa phi? Shet ma nga ruh biang hi em. Nga tharai phi bun kam. Biang hi, ngan leh nga ruh. Balei phim leit kai shabar, kham fresh ka lyer. Have a nice day. Thank you. Shim kane ka dress ba nga thied ïa phi mynne. Thanks. My pleasure. Hooid, ki kam baroh ki biang. Wow, jingbha briew. Nga yoh shock. Kumta se. Hoi keiñ. Nga khlem poi pyrkhat, in bha briew hadooh katne. Ngam ju yoh i hi ruh ha ka jingim jong nga. Yoh ka dei hi mo ka nasib jong nga. Peit katæ ka jaka ba i hun shisha. Haba nga peit ya ka dur ba phuh saphriang jong i, katno ka mynsiem jong nga ka kmen. Ngam ju yoh mad kum kane ka jingkmen. Nga sñiaw kum jingphoh sñiaw. Nga i hun ka mynsiem ban peit ya ka jingphuh saphriang jong i. Phi sngewtynnat em mynta sngi? Hooid, ka dei ka sngi ba kmen jong nga. Nga sñiawkmen ba la success kani ka project jong ngi. Hooid keiñ, nga ruh nga khlem poi pyrkhat. Ngi la free ka por ya mynta. Congrats to you. Da ka jingyarap jong phi la success kumne. Nga khlem poi pyrkhat hi ruh. Ya, leit dih coffee. Ya keiñ. Vicky, balei phi leh ak ya nga? Phim yoh i da ba nga eit shisha ya phi. Phi eit pynban ya kani ka shakri jong ngi. Phim lah shuh ban khot ya ka ka shakri. Dei ma ka ba pynïaid ya ka jingtrei jong nga. Nga tip ya ka jinglong basniew jong phi. Phi i beiñ bad kren beiñ ya ka, namar ruh ka dei ka khunswet. Em, ma phi bad i mei jong phi, phi eit tang ya ka spah. Dei tang ma i ba eit shisha ya nga. Kaba dei kata, tang ba Vinci phi hap ban kylla noh ya ka jingim jong phi. It's time to change. Ka dang biang hi ka por ba phin kylla noh ya ka jingim barim jong phi. Ngan pyni o da ka bor jong i mei. Balei khon phi i dom kumne, jia ayu? Dang pyrkhat dang ktha khlieh. Balei? Nga yoh i ya ki mynne ba ki ïaid lang chirup. Yoh i ya ki mynne? Hooid keiñ mei, nga yoh i ya ki bad ki sneiñ pynban ya nga. Mei, ngi hap ban pyni ya ki da ka bor. A khon jong nga, ngim lah ban leh ei ei. Ngi la bakla naduh mynshuwa. Ngim kot hi ruh ka bor namar ba u long bariewspah. Ka don bok u la eit ya ka, na kata ka daw ngam lah ban leh ei ei. Ngam don lad shuh khon ban yarap ya phi, nga isynei ya phi. Aurora, wanrah ka hangne. Oh, nga la klet ba ngi la pynmih noh ya ka. Ni nga thait hap shet hi. Da dei ba don ka Aurora tæ nga la lait ni ka kam. Ka sha ruh nga hap ban tiew hi ya lade. Ong khoi bad sar. La dep ban sar ka ïing khon? La dep. A khon, ngi hap ban trei noh hi da lade. Haba ka Aurora ka leh marwei ya kani ka kam, ngi pat de ar ngut ngim lah. Ta nga la babe namar i mei jong ka. Shuwa ba in khlad i ong ha nga, sumar bha ya ka khon jong nga kum ka khon jong phi. Hynrei nga pat de nga leh beiñ ya ka, nga la babe shisha. Nga sngew long pop shisha ya ka jingbakla jong nga. Hooid mei, ngi la bakla shisha. Hooid keiñ khon. Mei, nga la sngewthuh bha ya mynta. Ka Aurora ka shem jingjar palat, nga la sngewthuh mynta. Ka Aurora ka trei marwei ya kani ka kam. Nga kyrmen ba U Blei un kyrkhu ya ka. Nga la babe ya jingbakla jong nga. Ai ba U Blei un kyrkhu ya ka wat la ka don sha jngai na ngi. Don bok. kan yoh noh ya ka jingsuk. Jingim briew ngim dei ban i beiñ ya no ya no ruh. Kumba ngi leh ya ka Aurora, ngin sa pynbeit pat hadien khlem yoh jingmap.